Dumelang, ke a le lotjha, ke a le tamisha, ke re madume ka lapeng. Ke a le amogela go semoya ka Dr. Makgabo. Gomme ke gopela re le subscribe, le like channel ya rena, le gotle notification bell, le share di-video tša rena le batho bao le ba tsebago. Ke a le leboga. Today ke nyaka re dira reading ya rena ke weekend prediction. Re bona gore na weekend e dilo tlo sepela ka sepego mang. Ke na le karata tše di tla ba di botša ka melaetša go tšwa go di-ancestors tša rena. Ke na melaetša e e tla ba e tšwa go our spiritual guides le anything e ka diragala during the weekend. Okay, ke rata go lebalela dikarata tše ke nago le tšona tše gore re tlo bolela ka tšona today, tše di tla be di hlatholla dilo tše di tla go diragala le kgono ka ra maphelo a rena. Ke na le the Ace of Cups, ka ba le the Four of Staves in reversal, ka ba le the Wheel of Fortune, ka ba le the Nine of Cups, ka ba le karata ye e tšwa go the ancestors tša rena ba re awaken your inner shaman. E bolela ka connection, go connecta, e bolela ka go heala. O swantse o heale within yourself. O ka se kgone go connecta without o heal. You need to heal first gore o kgone go connecta to yourself, o kgone go connecta to your higher self. O tlo connecta jwang, o tlo heala jwang. Taba ya go heala ke ka mokgwa le gore o tlo kgotsa gore maybe go na le dilo tše o sa le tša go gopiša kwa gale kua. Gore o heale ke taba ya gore dilo tšowe o swanetše gore o nne fase o di atlhatlhe. Ga ile gore ke motho o gopišitše wa mo tshwarela wa move on. Ga ile gore wena gona batho ba le gore o ba fošeditše go na dilo tše gore o di dirile tše le gore no sa tshola ba o di dirile, and then o swantše o dirilwe dilo tšeo e le gore ka kgonagala. Go sa kgonagale ke tshwarele gore o kgone go move on, o kgone go heala within yourself. Ka buša ka ba le the High Priestess, ka buša ka ba le karata ya go tšwa go our ancestors ya re clear your mind. E bolela ka ntho la gore o be present, a kere o be present. Go ba presenting ke ntwela ya gore e re kore go o dutše mo dutšeng gona le monano wa gago o kore o be present. Ka nako ntši re batho ba ile re nagana too much, o ne kgotša o dutše mare monagano wa gago ka mehla go dutše le go le re wa šoma, a kere o busy ka mmerekong wa wa bereka go boka ga wa bereka, but monagano wa kgotša o le kgole ka nako o dutše fase o lebeletše TV mara ga o ke dilo tšela ba di bolelang. Monagano wa gago o kgole kore o ke thute go buša monagano wa gago, and then o be on the present ke ntho ba bolelang ka yona. And then o tlo buša pa wa focusa go dilo ka moka tšeo di dirago, pay attention, focusa go dilo tšeo di dirago. E ka ba business ya gago, e ka ba mošomo wa gago, e ka ba career ya gago, always focus. Go ka focusa o ka stretch mistakes ka ra mmereko wa gago, o ka stretch mistakes ka ra business ya gago, o ka se make the wrong decisions because when you are always focused. And then ba buša pa lo ba ka tabela gore o embrace kore embrace your spirituality, embrace yourself, embrace other people as well. Bontšha lerato, bontšha kore go amogela dilo tše di tlhagang ka raphelo ba gago, go amogela batho ba leng ka raphelo ba gago. Ke le tše le gore o swantše o di dire, ke le tše ba bolelang ka tšona. And then gape ke na le melaetša mebedi ya go tšwa go mangelo a rena ke the Three of Wands le the Two of Wands. Okay, a re kong gore na ba reng ka tšona dikarata tšona tše ke bolelang ka tšona. Okay, ka weekend ba bolela ka go kopana le motho mo itseng. Go na motho o tlo kopana le yena, e ka ba e kgalosa mmone goba motho e ka ba ile gore ke mathomo o kopana le yena, wena le yena la tlika mohlomong la tshwara dikgang, and then go ba le connection between wena le yena. A kere it's either motho o tla ba o tshwaretše melaetša e le gore e tlo eda go se sengwe se le gore se kore se tliša ke mangwele a gago. Motho maybe ba ka o botša ntho ngwe le gore ya mana le your spirituality, ntho ngwe le gore ya mana le dilo tše dingwe ka raphelo ba gago. Goba ka kopana le motho e le gore ke kgale o ntse o mo tseba, kgale o sa mmone, and then la thabelana go ba monate. Goba mohlomong bile o ka etela ke motho o mo itseng, motho a tla tlo go etela, so ko bona o ena le dutše mmogo le thabile wena le motho we. And then ke bona connection, ke bona o connecta le batho ba bantši this weekend mo ile gore mohlomong ona ntho e re o tlo e attenda, e ka ba monyanya, e ka ba celebration e itseng goba go no ba le baeng ba bantši, goba mo ile gore o tlo ba o ile gona o attendile something se le gore go tla ba go le monate, go biniwa, go newa, go jewa. And then go ba ile le rata go betšha, le rata go raloka
di-betting le tše dingwe gape dibolo le tše dingwe gape ke bona like e ba on your side but molaetša wa ka o mogolo ke gore o gopole gore the wheel of fortune e jwale ka lebilikana akere so go ra gore go betšha o betšhe ka bohlale ka tlhokomelo and then e re sene se o se winago o se tšee o se ka gore winne wa re ke bušeletša gape go na possibility ya gore e ka ja tšhelete le ka mokana ga yona ya ba ya ja lengwe gape le gore no ebile ka matheko e na le mešomo ya yona wa feletša bile o ke tshola so go ra gore go e le gore wa raloka ka bohlale and then e ba le amount e re tsware okay ke raloka ka this amount and then ge e jelwe then from there ke sa boelela but the minute o thoma go wina o se ke wa nyatša seo o se winago ke mpho e le gore o ikry-a from mangelo a gago e tšee yona yowe go ka ba greedy wa e re ke bušeletša gape possibility ya o loser ke ntši and then mangelo a gago go ba bolela le wena ba re yona weekend e ke e re go ntse o connecta le ba connectang le bona and then o ipsina le bona and then kore o enjoye a lot akere go be le thabo le lentši ka mo pelong ya gago o awakene the higher heart chakra we awakene kore this chakra ke chakra le gore ke chakra ya lerato ke chakra ya compassion so we awakene go awakene ke ntela gore o rate batho ba bangwe le wena o be le mokgwa o ke thata jalo o bontšhe lerato ene o bontšhe go kgotsofala ka ra bophelo ba gago o kgotsofatše ke le tšona go le tšona o kgotsofatše ke seo nago le sona o se leboge o se ka ba le mokgwa o ke nyatša batho ba yo kopana le bona it doesn't matter rona bona ba tla kae ka bophelo maybe ke batho ba le gore o sa le ba tsena le bona sekolo maybe bona ba ka ba le successful go feta wena so o se ka ke compara le bona ka o ka la gore wena ga o tse bona tsela ya gago ya leeto la gago le ya nako o le go mo go yona ka lefaseng le o le go mo go lona tsela tša gago ke tše di jwang o se ka ke compara le yena wena kgotsofatša ke seo nago le sona o ntse o kgopela for more o ntse le wena o ema ka maoto a mabedi o ntse o phusha ka mo le ka mo ke gore o kgone go ba le more than dilo tše wena o di nyakago and then ba go botša kudu ka gore o be le mokgwa wa go rapela o connecte le mangelo a gago o connecte le your ancestors and then ba buša gape le gore kudu theletše intuition ya gago ba re o traina intuition ya gago gore ga ba bolela le wena o bakwe ke ntelo ka nako ba bolela le wena mohlomongwe ga o bakwe goba wa ba ignora and then ba buša ba bolela ka taba ya trust o be le tsela ya go trusta akere o be le go tshepa mangelo a gago tshepa botlhale bo ba o fileng bona your wisdom ene ba bolela ka taba ela gore o be le mogolo wa go cleara your mind akere ka nako ntšhi ge re le batho mo lefase re kopana mathata mantši mo e le gore o kgwetše le gore menagano ya rena a re kgone no dula without go nagana menagano ya rena e very very active kore le go ka re ke meditate for a few minutes 5 minutes wa palelwa go concentrate ka the minute thoma re wa meditator o se tšo thomile o nagana dilo tše dingwe ka nako re pala le go rapela go thoma re wa rapela o busy wa rapela ka molomo but monano wa gago ga o mowe ga se o concentrate mo thapelong monano wa gago o naganetše o naganneng tšona so ke ntela gore o kgwetše le gore ra rapela but ka kala re kgone concentrate o dilo tše re di rapelang then a re kgone connecta le thapelo tša rena ga re kgone go connecta le mangelo a rena go ba le modimo and then that is why ka nako ntšhi kgwetše le gore le dithapelo tša rena ga di kgone go fitlha mo santse di fitlhe gona ke ntho kgwetše le gore le dilo tša rena ga di kgone go fitlha mo santse di fitlhe gona ke ntho tlo kgwetše le gore le dipotšišo tša rena ga di kgone go arabiwa ka kala ga di kgone go fitlha mo santse di fitlhe gona ka gore monano wa rena ga o kgone go connecta le dithapelo tša rena okay and then ga ba bolela mangelo a gago ba go botša tabela o se ka ba le go fela pelo nto ngwe le ngwe e tlo diragala ka nako ya yona ba re tseba gore o tla growa spiritually o tla growa ka mošomo wa gago dilo tše di botse tlo tla ka ra bophelo ba gago mošomo le gore wa o šoma whatever o berekang ka yona e ka ba business oba nto ngwe le ngwe o berekang ka yona ka lena matšatši tla o tlišetša katlego so wena o sentse o se dire gore o se ka fela pelo ene o be bohlale tšhelete go e tshwara o e šomiše ga bohlale and then ebile ba bolela ka leeto mo e le gore ka ba le mokgwa wa o tša leeto mme go na le mo e le gore o ka ya gona this weekend go bona lefelo le gore o ya go le visitor this weekend and then go ba bangwe this lona leeto leo e ka ba leeto le le ka ba le amana le mošomo wa gago goba dithuto tša gago
goba career ya gago. E re go tšea leeto la gago o sepele le Modimo, rapela pele o sepela, bolela le manyelo a gago pele o sepela, bolela le your ancestors pele o sepela, go leeto la gago e be leeto le le botse, leeto le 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 šogofaditšwe le protectilwe gore tšeo yang go di dira mo yang gona di be successful. And ka yona thapelo ye nngwe o tlo kgotsa e le mokgole wa gore le tšona di-negative thoughts o thoma go di bolaya ka tsela ya thapelo, wa di ntšha ka ra monano wa gago. Those many thoughts tšelo di phela di tla go wena kgafetša ke thute mokgole wa gore o ke thute go di ntšha ka ra monano wa gago, gore go rapela ka mehla o kgone go connecta le mangelo a gago, wa kgone go tšwela pele ka go guida mo tseleng ya rena ya leeto le re lego mo go lona mo lefaseng leke. Ke a leboga kona message le gore ke be ke le tshwaretše ona yona mafelelo a beke gomme ke kgopela le ipsneng ka mafelelo a beke yona ye. Ke a leboga.